Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, perkenalkan nama aku Vanessa Artalita dari kelas 11 MPA. Di sini aku akan memberikan contoh atau menjelaskan bagaimana cara memesan tiket pesawat melalui aplikasi Traveloka. Pastikan kalian sudah mendownload aplikasi Traveloka dan sudah login. Langsung saja kita buka aplikasinya. Nah, pada halaman utama, pilih menu tiket pesawat. Nah, di sini sebagai contoh aku akan melakukan perjalanan dari Jakarta ke Bali, Denpasar. Kalian bisa pilih tanggal keberangkatan sesuai rencana perjalanan. Di sini aku pilih tanggal 4 Mei. Dan kalian juga bisa tentukan jumlah penumpang dan kelas penerbangan. Aku pilih kelas ekonomi dan penumpang 1 dewasa. Klik tombol cari untuk melihat pilihan penerbangan. Di sini aku milih maskapai penerbangan dari Garuda Indonesia. Di sini karena aku nggak perlu tambahan bagasi, jadi aku pilih yang tanpa upgrade. Isi data penumpang dengan benar dan lengkap sesuai dengan identitas. Lalu tekan lanjut. Di sini kita checklist-checklistin aja ya. Lalu tunggu sebentar. Lanjut ke halaman pembayaran dan pilih metode pembayaran. Berbagai macam metode pembayaran. Di sini banyak ya. Nah, misalnya aku akan memakai BCA virtual akun. Selesaikan pembayaran hingga transaksi berhasil. Kemudian, etiket akan dikirimkan melalui email dan akan tersimpan di aplikasinya. Nah, jadi begitu. Sekian contoh cara memesan tiket pesawat melalui aplikasi Traveloka dari aku.